Hello ripengrang, da·alba na·simang sakantikon rimchaksobejok dakemingna da·alde iano bilon imingna angni nokpanti sambo bilon nenga. Dakemingna angni nokchina da·o direct iang imingna direct an·ching motor vlog-ko a·bachenggen. Dakemingna motor vlog sane da·alde. Dakemingna ian angni nok sambao tawal songakon songmancha. Ia angni nokcha napang imingna dikdiksa neng·takeming joljol an·ching motor vlog-ko a·bachengagenok. Dakemingna ian angni bike tangon re·ainok. Da·o re·angenga ramaona. Ramaona re·angenga da·o. Soksangkuja ramaonaba adita kilometer sanirang gitade chel·tala angni nokoniba. Dakemingna ian unjok angni, ian noksilangni nok. Dakemingna ian ramaona sokaha. Dakemingna ramade tip-top namjok, garikoba nawang dakkale 62 degree-rango dabaatgenok. Yes, tip-top. Ramade tip-top. Ian bang·eba i·na nangja main road-ona angni nokoni. Na·simangba saoba angni nokona rona sikgenchim ong·ode contact ka·na gita man·gen. Garirangkoba ramao done roa man·dikjok. Aiao, chatina senjokchim, iba jokaiha, jokai, jokai, aiao. Ramarangde tip-top, gari dongja, mande saksa chatina rengakon. Ai, jara sa batil gitjoke, ye, headshot one tap gita dakemingkon angkon nangnikjakon, bebe bang·ede, bang·ede aba janggi anggi aneng, an·chide bibal engjik, bano baisa mediket circle on·ainok. Naming ija, tip-top, an·seng kuenga dakamang bang·ade. Salanga kuaigan ding, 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 ding. Na·simangba bon·a ona video-ko niangtabo. Ripengrang da·o anga iangako niaenga. Maiba 11, 64, 8, 07-o degree-ko dabaenga. Dakemingna gari dontaia ramao. Iang taengjok. Dakemingna neng·take, chipak cha dokan niketenga, ino cha ringna gita re·angenga. Dakemingna ino dikdiksa neng·take charang dongode okkrianiko ringemingna, silairangko ra·jole, i·pilaniko dakainok. Dakemingna, iang injok, iang pilainjok, angni bike-china iako man·dika galna nanggenko, gala changnok. Ian angni bike-ko re·pilainok. Ino silai dongko, insrangna. Dakemingna, da·o angni bike tangon i·pilaigenok, dakemingna. Ia inga. Ripengrang, da·oba anga iangako niangkuenga, dakemingna lapo angni burina dakchakaniko revive ka·aniko on·atkuna, ka·sachakaniko on·atkuna, bia maibakai gondarangni jako batil guimingna one tap cha·akon. Mai daken bera dake daksomaisa. On·tisa bera experience ong·mankuja a·selde. Mani bera dakle interest ong·jade anggita. Aro TikTok ga·nang ino bina ka·sachakaniko on·atkuna. Biaba angko nie dongpaenga da·nang. Dakemingna bang·jaha tangnade nia aibo chakchike. Bang·tangjok nia iniko on·tisa. Je dongako nike ra·e iangkuna. Dakemingna loot ka·manjok. Dode i·pilaniko dakainok. Ia bike tangon i·pilainok, dode angade sorok gitade re·jajokko ia gita i·skainok. Maina mande sorok gita. Ripengrang da·o anga ianoni re·pilangengjok, dakemingna na·simangba niangkuaibo. Bon·e nibo bon·a chipaksa na·simangna nambatgipa u·patianirangko on·atna man·naba donga. Dakemingna iano photo ka·e re·na nanggen anga, iano kopi sarang. Bang·e ka·jawa. Biap namakon man·jawa de. Ka·manjok ong·jok ode ainok. Attamo WhatsApp status, Facebook-rango status donimingna nomila balibatgenok. Mingna. Inoba an·seng kal·genko iano, ino stand ka·e gari stand ka·e donimingna ino bag level 3-ko kechengna skanggipa ian nambatgipa ong·enga. Mingna ino photo ka·atna. Tip-top. Kopi borang ha·gen ianode. Tip-top. Camera-rangde sranga, angni phone-ba, alam alam phone dam dal·kalani jokana. Iarang silangjok, tip-top ong·jok, re·pilgnok mikkawaenga inode. Nun re·pilainok. Aia, man·dikade ba. Angni bike-ko. Nangpiljok. Ia ba. Sabarang nomil panti rugiparang haino bike donpile dolong okomachi roengade, gipakpile kudinpile roenggnok sanggam jaram angde. Oi, bula bide. Sanggam ong·e bike-ko photo ka·gnok sala tip-top ong·e ka·nang. Ye, bisongni bike-ko photo ka·gnok. Ian angni bike-ko i·pilainok. Tip-top ong·jok de. Pilsrangenok an·sengjok da·alde. Na·simangba niangkuaibo TikTok da·alde. Aiao salga kaket man·jok ai. Ai, aiao an·ching chat jok. Aiao saldo duet man·a. Aiao man·dika dei. Mani angara driver gital ro mo. Maibako car-ko salongani gimin. Bike-kode name control man·manjak dakai ro. Demingna inoni iplai nok, ino salga kakchenge mingna. Beke mingna. Saldo dongai nok. Demingna bike-kode inon galchipai nok ade. Car-ko gitalko man·ode ra·pilna. Man·jaode man·ja donchipai nok. Demingna iplai nok. Bima sakgni doaenga inona. Angni buri re·baenga ro biko gronge mingna. Chultisa gronge mingna. Iplaniko dakai nok. Bima sationa sokbajok dake mingna, inode walode kengen hakonade, saksande. Mangba dongje, walde walje, inode walo kal·oba seng·aia, seng·o kal·oba seng·aia. Biapan mai dakgipa manchai, inoa seng·kamgipakoni salba dongje, jajongba dongje. Iano burigipa re·baenganare, ino dikdiksa gronge mingna. Ia inok, bang·ede bimingba rujao dane. Aia, aia, saniba nokchan maikoba misal cha·e katkuna. Unen iplai no, kadeno kena ba dane. Ai, ian buride rura muknange hela ronge. Bacheangjok na·ara. Nangkon grongna iba bangara. De, dakode angbo, bye bye. I love you. I love you. Basakoba grongtaina. Aia, aia, nokha. Aia. Aiao, aiao, jangkip bujok, ai, angko jama. Oe, nangko notna chenga bura. Aiao, jibong china, man·dika, man·sia, inoni anga kilok tawa chana jol jol katai nok, ino, maiba, batel ong·de silai jakkalgipa dongakon. Batel ong·oni kenjoma, silaiko jakkal tokara manibi bisongra mo. Kenpa dangaba silai nade, ia, chan kilok tawalo, chirakeba, mi cha·e. Chiringni dongna man·gen. Ina re·ang eno anga kilok tawalona. Kilok tawalna sokna bang·gengjok. Sokaha. Dake mingna ia on·tisa maiba dongakon. Ia, angke napmai mingna. Apple gita. Ia, katlang mingna. Ia, ode. Iano maibarang dongakon. Ia, apple gita ong·katanggnok. Mingna nokona re·anggnok, ode. Ai, batel buetangjok. Ripengrang, ianonasan video na·simangni chakchike nianina mittelbejok, tangpanoba ina batgipa video-ko nikna man·gen. Iano da·alni vlog video-de bon·aha, aro angaba gangpurange siaiaha.